Allahın lafı o kadar adan kaavi, ani o korkmêêr bizim zor soruşlarımızdan, bizim şüpelerimizden. Halizdän aararsaydık, bulabilecez cuvabı. Kim halizdän isteer taa derin bu temaya girmää, bir kiyat sizä sımarlayım. Rusça var o kiyat, hem inglizçä. Ли Строубел, «Христос под следствием». Ли Строубел. Biz yazacez burada te ekranda, şindi siz görersiniz. «Христос под следствием». O bir jurnalist Çikagodan, ateist. Da onun karısı inancı olmuş bir hristian. Da o beenmemiş bu işi da istemiş yazmaa bir reportaj Hristosun dirilmesinä karşı. Ani bu yoktunca olsun. Da çeketti aaraştırmaa. O kadar adan kaavi argumentlar bulêr, ani kendisi dä hristian olêr. Var film dä artık çıktı bu kiyada görä. Da orada var pek kaavi, meraklı işlär o yazêr. Kim isteer raţional, logikaya görä argumentları bulmaa, tamam bu Paskelä zamannarında, ani İisus Hristos halizdän dirildi. Okuyunuz bu kiyadı, pişman olmayacenız. Kim okudu bu kiyadı, yazsın bizä, baalantı sizinnän kuracez.